18 mwan anba gouvernman LDS, leta Sesel i trakasan. Gouvernman pe vin deplizanpli sourd lo lopinyon, leokri, santiman e soufrans sa pep. E enn bann size ki bokou Seselwa pe fer leokri lo la partou atraver medya sosyal, e sa se size Travizory. Lasanble ki en minis gouvernman pou vin dan Lasanble e pe sey kasyet pou donn larepons e dir dan sa... Tou ti konmans avek en private notice question par Leader Lopozisyon, Onorab Sebastien Pillay, ki ti osi pe ensiste ki Lasanble ganny akse avek kontra ant gouvernman Sesel e Travizory. Eski gouvernman i kapab dir avek Lasanble lekel sa avoka oubyen law chamber ki pe travay pour Travizory? Akoz ki sa lagreman ki gouvernman i annan avek Travizory pa ankor ganny fer piblik? Ler zot ti vin o pouvwar, zot ti dir koumsa pour dir tou keksoz nou pou met dan laklerte, nou pa pou kasyet nanryen. Be kan mannyer ki la, sa kontra Travizory in vin konmsi ou a krwar en keksoz ki zot pa le dimoun konnen. Akoz ki Seselwa pa devret konnen ki annan dan sa kontra? Ki zot pe kasyet? Si napa nanryen pour zot kasyet, met li alawari lanmod granmoun, tou dimoun i a war ki annan ladan. Konstitisyon Sesel, anba Lartik 25(2), i dir ki sitwayen Seselwa i annan drwa rantre dan son pei. Me avek sa zafer Travizory, en Seselwa pe bezwen demann lotorizasyon pour li kapab rantre dan son prop pei. E i kapab pran ziska 9 erdtan avan sa dimoun i ganny sa lotorizasyon pour li rantre Sesel. Tou Seselwa i annan drwa antre dan son pei. E napa personn ki kapab anpes en Seselwa antre dan son pei. Me ozordi, atraver Travizory, en Seselwa pour li antre dan son pei, si i pe sorti aletranze, i bezwen ganny lotorizasyon. E sa i kont Lartik 25(2) nou Konstitisyon. Ou pa kapab annan en sistenm oubyen en prosedir ki al kont en Lartik Konstitisyon. Malgre ki annan serten largiman ki pe ganny avanse an relasyon avek bann prosedir, ou kapab met ou prosedir an plas. Me ou pa kapab dir ki en Seselwa ki anvi antre dan son pei, i bezwen ganny lotorizasyon pour li antre se li. Si nou pou get Travizory, letan ti ganny konmanse, sa ti pandan letan pandemi COVID-19, kot i ti lo son nivo tre o e alarman. E ti enportan pour konnen lekel ki pe antre e ki zot stati an term COVID-19. E dan bann devlopman resan, kot lasante piblik in dir pour dir ki i pa vreman neseser, or i pa neseser pour montre en tes COVID negativ avan ou antre Sesel, espesyalman si ou vaksinen. E an pran kont sa, pour mwan, mon pa war i fer sans ki nou pou bezwen kontinyen ek sa Travizory an term demann permisyon pour antre Sesel. E sa mon pe koz spesyalman pour Seselwa, e pour mwan, ou pa sipoze pe demann permisyon pour retourn dan ou pei. Si zot pe dir nou ki nou bezwen ranpli en form, so sa i pa en problenm. Nou kapab ranpli sa form, submit li online, siny en dokiman online, me pa dir nou ki nou bezwen permisyon apre ki nou ranpli en form pour nou antre. An dot mo, ou pe dir pour dir mon bezwen ranpli en form e esper ou donn mwan en permisyon, oubyen esper en lotorite donn mwan en permisyon pour mon retourn dan mon pei. E sa ki konstren i fer. Letan ou pou ariv lo airport, ou pou anbark pour pran en avyon pour antre Sesel, sa airline otomatikman pou dir ou be non. Lot Sesel i demande pour dir ki ou annan en permisyon pour antre. Me si mwan mon napa sa laprev en permisyon, mon pou ganny refize pour mon antre lo sa avyon. E sa i an vyolasyon avek drwa imen. Enn bann konsern primordyal se sa bann lenformasyon ki Travizory pe ranmase lo bann pasaze ki pe rantre Sesel. Kestyon ki enportan konnen se lekel ki annan kontrol direk lo nou bann lenformasyon personnel ki nou donn Travizory. Dan nenport ki pei, sa bann lenformasyon, sa ki nou apel sa Advance Passenger Information, normalman i ganny anmase par lotorite imigrasyon sa pei. E ozordi nou war ki sa bann lenformasyon i bann lenformasyon ki pe ganny anmase par en third party, Travizory. E ki lasirans ki nou, gouvernman, nou annan ki sa bann lenformasyon demen pa pou ganny ariv dan lanmen lezot dimoun, par egzanp bann hackers ou lezot pei, ouswa en third party. E sa mon krwar i enn bann konsern primordyal ki nou bezwen adrese. E dezyenm konsern, se lefe ki Seselwa i pa bezwen lotorizasyon pour antre dan son pei. Seselwa i kapab antre dan son pei nenport ki ler ki li i anvi. Now, si i annan en problenm avek en Seselwa ki pe antre dan pei, en problenm avek son paspor, en problenm sekirite, then se sa departman imigrasyon, sa lotorite imigrasyon pei, ki ava deal ek li upon arrival, upon entry, swa avek lapolis, swa avek bann lezot lotorite, me Seselwa i pa devret bezwen en lotorizasyon pour li antre Sesel. Parey tou size kontrovers ki dimoun i demann kestyon, e osi lontan ki larepons pa kler, plis dout i ganny kree dan lespri dimoun. E se sa ki pe arive avek sa size Travizory ozordi. Ozordi plis ki zanmen, i annan plis kestyon ki larepons lo sa size. Premyerman, mon le refer sorti ki i annan mazorite sa bann travayer etranze ki pe travay avek Travizory, zot napa GOP. I annan zis enn, Ameriken. Mon pa bezwen nonm son non, mon konnen lekel. Li i annan en GOP, e son GOP fini lannen prosenn. Ki mannyer etranze i antre isi pour vin travay, pour fer larzan, zot napa GOP? Me lezot dimoun, bann Endyen, just name them, zot bezwen fer aplikasyon depi ki zot ankor se zot laba deor. Zot konpannyen isi ki fer demann par Manpower. Manpower i kree pos, Manpower i anvoy kot immigration, immigration i prepar GOP. E ki mannyer sa bann i exclude? E mwan personnelman, mon'n pran mon responsabilite konman en sitwayen sa pei, mon'n ekri Minis Imigrasyon, Msye Fonseka, e mon'n ganny en larepons. Dan son larepons, mon'n ganny dir ki i vre, en dimoun pa devret dan pei an atann son GOP. I bezwen an deor pei. E sa mon annan son email, mon kapab montre tou Seselwa. E pour kontinyen dan son email, in dir ek mwan, i annan lot sans, sa bann dimoun pe migrating for a legal permit. E mon war sa i konfize. Nou a donn migration for a legal permit, e bann dimoun parey dimoun ki sorti Ukraine, si ou le. Zot annan lager se zot. Zot pa kapab retournen. Zot dan difikilte. Alors, sa nou konpran. Nou kapab donn zot en permi as long ki nou kapab. Me non pa en group dimoun ki sorti Laswis pour vin isi dan mon pei, i pe travay, i napa en GOP. Akoz sa bann pe ganny VIP treatment? Sa Travizory la, i en problenm konplike ki nou pe demann larepons lotorite. Come forward, anmenn sa kontra, kontra nou le war. Vwayaz i gou ale, but it's stressful as well. Ok? Prezan ou pran plis stres, ou met lo en pep. We are no longer free. Konklizyon, se ki 18 manm gouvernman LDS, Seselwa in vin sitwayen dezyenm klas dan son prop pei. Bokou Seselwa avek divers lopinyon politik, i panse ki i annan keksoz avek sa Travizory ki pa totalman korek. Mon le dabor remersye nou tou ki'n met presyon lo gouvernman pour fer sir ki Seselwa i aret peye pour antre dan zot pei. Nou le osi reasir tou bann travayer Travizory, nou lentansyon se non pa pour ferm Travizory, me pour fer li vin pli transparan. Se pour sa rezon ki nou pe kontinyelman demande ki nou ganny akse avek kontra. Lasanble Nasyonal, parey zot in vwar, in deza fer sa demann, me malerezman, Minis in rod tou sort kalite leskiz pour pa donnen. E mwan, konman sitwayen prive, Patrick Herminie, mon'n servi mon privilez anba Access to Information Act, lartik 5, pour demande ki mon ganny en kopi sa kontra. La mon ava dir zot, preski 21 zour pli tar, mon pa ankor ganny akse ek sa kontra. Kestyon alors ki tou dimoun i demande, ki annan dan sa kontra ki zot pa le Seselwa i konnen? E nou, nou ava dir avek zot ki konteni sa kontra pour montre nou ki kalite gouvernman ki nou annan ozordi o pouvwar. Sa kontra pour montre ki mannyer sa zafer Travizory i al kont lespri nou Konstitisyon, kont nou bann drwa, e ki en gro lenzistis kont bokou sitwayen Seselwa ki'n bezwen peye pour reantre dan zot pei. Le moman ki nou vin o pouvwar 2025, enn bann lenzistis ki nou pou korize, se zisteman nou pou rann tou Seselwa ki'n pey sa bann ero pour antre dan zot pei, nou pou rann zot zot larzan. E petet zot ava demande kot nou pou gannyen, avek Travizory li menm, ki pe fer plizyer milyon e de milyon roupi profi, osi byen ki enn de bann dimoun, pa travayer Travizory, me dimoun ki fer serten travay pour Travizory, zot osi tou, zot in benefisye, i annan zot avek ziska 5000 ero par mwan. Nou, nou santi nou tre mekontan avek sa sitiasyon. Sirtou avek lefe ki ozordi ki en Seselwa ki reste aletranze, i bezwen ganny en let sorti kot son manm fanmir pour li kapab antre dan pei. Si i napa sa let, i pa kapab retourn Sesel. Kan nou tou nou konnen nou kiltir, se nou fanmir ki aletranze, i vini debarke, i dir mon pe al reste kot entel ouswa entel, e i antre san okenn problenm. Sa ankor nou pou korize akoz i pa byen.